السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وعمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, pengurus muslimat Kecamatan Labuhan Haji, bapak ibu tiang jamaah, khususnya ibu-ibu tiang jamaah muslimat, rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebarang-barang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada sore hari ini, mauq ite malik bareng-bareng bersilaturahim, bareng-bareng kumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngapain? Dong ngumbe kete? Ngaji? Atau kete begosip? Oh, ngaji. Ha, dengan si ngaji sino kan taoq te bareng-bareng. Salah sopoq tujuanne Allah Ta'ala nyiptaang ite, ino kan, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Agen tetaoq langan te nyembah Allah Ta'ala. Ndeq tetaoq saran te nyembah Allah Ta'ala, amun ndeq tetaoq girang ngaji, susah. Nah, kan kita tahu, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah Ta'ala ngangkat derajat orang yang beriman dan orang yang memiliki beberapa derajat. Imam Abdullah bin Abbas mengatakan dalam kitab At-Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Muta'allim, fi Adabil Alim wal Muta'allim, jelasang nah karangan Ibnul Jama'ah. Derajatne dengan si berilmu, kance si ndeqne taoq pepe, beda, beda. بسبعمائة ضعف. Kurang lebih 700 derajatne atasan dengan si berilmu kance dengan si ndeqne bedoe ilmu. Dan kata para ulama, bedane sekeq derajat sino kurang lebih dokuan مائة عام, perjalanan 100.000 tahun. Loh, suwe telekaq. 100.000 dokuan telekaq baruq tebau sampai derajat si sekeq. Berarti dengan si berilmu atas derajatnya kurang lebih 70 atasan, 700 lebih daripada dengan si ndeqne berilmu. Mbe langan te ampoq temele bau jari dengan si berilmu? Neh, marape si gaweq pelungguh pada saat ini, ye sino rajin-rajin ampun te bermajelis taklim, ampun te lalo ngaji, maraq ape si gaweq pelungguh pada saat sekarang ini. Maka mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kan, tebarang-barang bersalawat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام. baca salawat, setiap te baca salawat, setiap kelino dakuan tesebut arante siq malaikat, telaporang leq hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misalne, tiang besolawat, Ahmad Hulaifi, aran aman tiang Luq Rianah. Rianah aranne. Aran bajangne, aran toane jaq Amaq Pit ngen aranne. Nah, jari setiap te besolawat, sebutne arante kance aran dengan toaqte. Lengan to jamaqne, oh, ne dengan sigerang baca salawat laeq leq dunie. Kenalne ite siq Baginda Rasul. Dakaq pun ndeq tebedait kance Baginda Nabi. Angkan pelungguh ke, depe pun pelungguh gawe, barengin baca salawat. Barengin baca salawat. Kenapa? Berkah ape siq gawe te. Aku ingat, perkare siq bagus-bagus. Ndeq sambil de begosip, sambil de besolawat. Ndeq kanggo, ino aja. Nah, demen bagus, baik manfaat dengan sigerang bersolawat. Sehingga mudah-mudahan ite kelepuante siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, siq nengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Tiang beketuan leq pelungguh. Rubin ngadayang ide lebaran topat? Mbe dalilde? Hah? Kadang-kadang bae, bid'ah, ngono. Ndaraq lebaran topat leq zaman Nabi ngono. Ye mule ndaraq topat leq Arab. Wah, ngumbe engkatde bejawab. Ora dengan le bid'ah sini ndeq kanggo, ngono-ngono ite. Kan dah teduq, ape ngade bejawab? Hah? Hah, bejuk melengku, ngade kira kan, ngono? Dende. Jadi begini, Syekh Atiyah Saqar, salah sopoq ino mufti Mesir. Wah wafat beliau. Beliau dalam kitab Fatawal Azhar, jilid 10 halaman 160, jelasangna. Apa kata beliau? Oh, hari raya-hari raya itu, mana? Dibagi menjadi dua. Araq si masyru', araq dakuan si bedeang dalil. Jelas, jelasangna dalam Al-Quran. Mbe ya misalna? Oh, misalna, dalam Quran, dalam hadis, kena mohon maaf. Idul Fitri kance Idul Adha. Ini pertama. Dua, araq endah rayaangne siq dengan muslim. Ino jari Id endah, hari kemenangan. Misalna perayaan kemerdekaan. Araq jelasangne dalam Quran? Naraq beke 17 Agustus dalam Al-Quran. Naraq. Misalna perayaan Hari Buruh, perayaan Hari Ibu, termasuk perayaan-perayaan siq lain. Si mbe ini ndeq tejelasang dalam Al-Quran. Nah, ini pertama. Jari araq si jelasangna dalam Al-Quran, araq si ndeq tejelasang dalam Al-Quran. Si pertama, kalau yang dijelaskan dalam Al-Quran, dalam hadis, ino mau ite pahala gawe ie selama nekena sareng te gawe ie. Misalna Idul Fitri, Idul Adha, gawe te mare biase, takbirne sekian rakaat pertama, sekian rakaat kedua, ataupun mungkin ndeq napa takbir. Sah apa ndeq salat Id namun ndeq napa takbir? Kan udah bingung. Hah? Lah, tadu, tadu. Ndeq, ngene. Sah apa ndeq? Sah, iya. Sunat betakbir no. Jadi misalnya ada imam tu ndeq napa takbir pitu kali rakaat pertama, rakaat kedua takbir lima, sah. Kenapa? Itu perkara sunnah. Jadi selama Idul Fitri, Idul Adha yang dijelaskan dalam riwayat, kena si tenggawe sesuai dengan hadis, sesuai dengan pendapat para ulama, mau ite pahala. Nah, ini pertama, ingat, hari raya si araq dalilna. Kedua, hari raya atau kemenangan si ndeq ne bedoe dalil. Termasuk hari raya ketupat. Atau kita nyebut apa no? Lebaran topat. Ini berbeda pendapat para ulama. Amun pendapat pertama jawabannya, oh, hadhihi hiyal bid'ah. Ini ndeqne kanggo. Laguq ndaman, pendapat pertama nih, ndaman geger lalo. Ndeqne kanggo. Kenapa? Oh, karena tidak pernah dilakuin di zaman baginda Rasul. Silakan yang ngambil itu, silaq deh gue ngambil. Nah, laguqan araq pendapat kedua. Apa ngana? Yaqulu bi jawazihi. Pendapat si kedua, kanggo. Kanggo. Yo kan sunah kanggo, kan jendeq naraq dokoan hadis si ngelarang ite gen gawe ah. Araq ngana ndeq tekanggo lebaran topat, araq ngana ongkatne. Araq pendeq. Dindiq bang, ndaraq ngate langsung angkaq. Ulaq de parap-parap. Ndak ada. Selama tidak ada dalil yang melarang, gawe. Tapi ingat, dalam perayaan lebaran topat, coba, apa gawe dengan? Hah? Zikir. Nekang dulang anang masjid. Kena ke? Ino kan termasuk ngapain? Sedekah. Kemudian, alhamdulillah, bau ite silaturrahim kance semeton jari endah malak. Taek ite anang masjid, mau ite bersedekah, mau ite iktikaf, mau ite zikir. Nah, sehingga amun tegitaq perayaan-perayaan no, aranne doang dakuan lebaran. Artine, caren tengisine kebaikan. Tamaya leq dalam ayat, "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Kata Allah Ta'ala, "Kerjakanlah amal soleh kebaikan agan tejari dengan si beruntung." Tiang atuan pelungguh. Zikir, pahala apa dosa? Pahala. Bersedekah, pahala apa dosa? Pahala. Iktikaf leq masjid, pahala apa dosa? Pahala. Bau kan so tesalaq gawe pahala angkaq. Cuman, beruq ndeqne kanggo lebaran topat sino, amun tesembayang lebaran topat. Araq ini sembayang lebaran topat? Ndaraq. Karena ino jendeq noah contohanne si baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan apa yang pelungguh lakukan, bersodakoh, itu masuk dalam riwayat Imam Muslim. Apa ongkat baginda Rasul? "Idza tabakhtum," amun deminaq dakuan lueq kandoq, "fa aktsir ma'ahu," nelueq isiq dakuan ebarane aiqne, kuahne. Agan tengumbe, bau ite nanjaq tetangge, mane-mane ne kuahne tetekang. Bagus sama ide nekang kuahne doang. Masaq ke sama ide. Naraq ke empaqne sekediq angkaq. Artine apa? Masuk dalam riwayat itu, riwayat Imam Muslim. Makanya apa yang kita lakukan? Alhamdulillah. No, araq pendapat ulama siq turutang ta. Amun pelungguh mele baca kitabne, Fatawal Azhar aran kitabne, jilid 10, halaman 160. Iye jelasanne leq itu. Nah, jelas neke hukum dengan lebaran topat? Jelas. Ndeq tengitaq casingne doang. Lueq dengan dompetne bagus, isine araq 1000. Araq dengan dompetne lenge, laguq isine lain, ATM doang lueq leq itu. Bede pilen. Si lenge apa si lueq, si bagus no? Amun itu aja si bagus, aja si lueq. Artinya apa? Jangan melihat casing doang. Laguqan gitaq apa si gawene si dengan leq itu. Makanya kita sebut tuh pendapat para ulama. Supaya apa? Agan pelungguh taoq ternyata apa yang dilakukan oleh para ulama-ulama kita. No, ternyata carane ngajari te agan tebau besedekah, agan tebau bareng-bareng silaturrahim, gan tebau bareng-bareng zikir. Wah, no kurang lebih. Makanya ino agan tepade taoq. Leq Yaman ada juga. Jadi di Yaman itu selesai Idul Fitri, ino araq endah pertemuanne guru-guru ente leq Yaman. Meretene wah seminggu setelah Idul Fitri, 6 hari lah. Pas leq jelo Lebaran Topat. Laguq leq itu lain aranne, ndeq aran Lebaran Topat, lain aranne. Cuman si gawene pade kance ite. Jadi, ye ino kurang lebih ndeq tengitaq casingne doang. Laguq kita, apa yang dilakukan oleh orang-orang yang mengerjakan perkara tersebut. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutnya, itu kan ne kenyakan tenengka masih leq acara halal bihalal. Halal bihalal sino istilah. Ite siara leq Indonesia. Halal bihalal. Apa artinya kurang lebih? Kurang lebih lah. Pelungguh bedoe dose salaq leq semeton jarinte, halalang dose salaq sino. Dendeq inget-inget ye malak. Ite bedeang ite dose salaq leq semeton jarinte, ke semeton jarinte, dendeq inget dose salaq no. Kenapa? Dijelaskan dalam Al-Quran. Tiang nanya pelungguh, apa tujuan dengan puasa? Apa tujuan de puasa? Hah? La'allakum tattaqun, agan tejari dengan si bertakwa. Dalam surah Ali Imran, bertakwa sino telu ciri-cirina. Salah sopoq di antara ciri-ciri dengan bertakwa, ne, apa sino? Wal afina anin nas. Apa artinya no? Gampang, mudah, ringan hatinya untuk memaafkan orang lain. Angkaq acara halal bihalal no, tame leq dalem ne, tafsiranne ne. Kenapa? Karena kadang ye toq tebedait kance semeton jarinte. Ye toq tebedait kadang saling silaturahim. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari, kata sahabat nanya, "Dullani ala amalin yudkhilunil jannah." Baginda Rasul, badaq tiang julu, apa tiang gawe gen tiang tame surga, ungkat sahabat. Apa kata baginda Rasul? Ada empat kunci surga. Satu, an ta'budallah wa la tusyrik bihi syai'a. Ente sembah Allah Ta'ala, jangan disekutuin. Insyaallah aman itu nih. Kedua, wa tuqimas shalah, kerjain, wah, sembahyang, nah, bagus. Wa tu'tiyaz zakah, ente bayar zakat. Nah, keempat nah ini, wa tasilur rahima, dende lupa tambung tali silaturahim. Tasambung. Mohon maaf, kadang araq ibu-ibu. Mudah-mudahan dene ne ibu-ibu side je nah. Apa katne? Ndeq ku maapang sampai ne mate ngono. La ilaha illallah, sang tegan dah. Emang ide ndeq de bedoe dose salaq angkaq? Dendeq ngono angkaq. Kenapa? Sehebat apapun seseorang, pasti ne wah minaq dose salaq. Gitu to misalne lo bagus penampilanne, araq doang salaq te. Dait selenge-lenge dengan, pasti ne wah gawe pegoyan bagus. Misalne sebutlah maling. Pegoyan maling bagus apa ndeq? Hah? Ndeqne bagus. Nah, si aran maling no, paranne ndeqne wah berbuat baik pernah. Paling tidak, wah ne ngambeang baturne rukuq sesama maling ne. Kan bagus sih no. Artinya apa? Tuh, araq doang kebaikan ta. Maka ite sebagai manusia biasa, tebuka atente lebar-lebar. Kelepuante pasti te bedoe dose salaq. Maka ciri-ciri dengan bertakwa salah satunya adalah tedemen-demen ampun te saling maapang. Nah, angkaq ite ne sebagai seorang muslim, sering mungkin wah kita udah kita sebut. Si teinget sino, aran je ite beda kance Allah Ta'ala. Amun Allah Ta'ala no, ne Allah Ta'ala, lueq dose salaq hambene. Netulak sekali hambene nggawe amal soleh, pegoyan si sekeq kebaikan, ino ingetne si Allah Ta'ala. Kelengean sino dihapus oleh Allah Ta'ala. Makanya dalam riwayat di kitab Arba'in An-Nawawiyah karangan Imam An-Nawawi dijelasin, seandainya ada hamba full dapuan dose salaqne maraq langit bumi full dose salaqne. Netulak tipaq Allah Ta'ala, ku ampunin ye ngan Allah Ta'ala. Wala ubali, ndeq ku laq peduli, ne ngumbe-ngumbe lueq dose salaqne dengan sino. Kenapa? Ni sifat Allah Ta'ala. Noh, dakane lueq dose salaqne, amun tulak endeng maaf tipaq Allah Ta'ala, teampunin si Allah Ta'ala. Mungkin pernah pelungguh dengar kisah orang yang membunuh 99 orang. Wah, ini dengar ya? Sudah kan? Tuh, coba lihat. Orang yang membunuh 99 orang. Malak ne semate dengan 100. Laguq mele ye kembali tipaq Allah Ta'ala. Allah ampuni dosa salahnya, ndak dilihat dosa salahnya, kebaikannya, keinginannya menjadi orang bagus, itu yang dilihat sama Allah Ta'ala. Ini amun Allah Ta'ala. Laguq amun ite manusia beda. Le sataq seket bagus semeton jari, pelihne sekeq mbe pengitan. Pelihne atau kebaikanne? Hah? Jujur, mbe pengitan? Oh, si pengitan senu si lenge doang. Oh, girang tengen ite manusia. Amun Allah Ta'ala, kebaikan yang satu dilihat. Laguq amun ite jaqne, biasane kelengean si sekeq pengitan. Padahal bagusne semeton jari sataq seket. Lengene sekeq, ye doang ungkit-ungkitne. Dendeq ngono, Bapak Ibu tiang, terutama ibu-ibu. Ide girang de baperan. Baperan ke arane sekediq-kediq pinaq nangan, sekediq-kediq pinaq nangan, sekediq-kediq la ilaha illallah. Sehingga suwe-suwe lah, ndeq ku mapange sampai mate ngene, dendeq. Ino bukan sifat orang yang bertakwa. Nah, maka oleh karena itu, nih, pertama, sifat orang yang bertakwa itu di antaranya wal afina anin nas. Buka hati kita lebar-lebar, maafang dengan sei-seine. Terutama mungkin sang noah pelih epen balen te. Suami side maksud kita. Hah. Maafin bagus-bagus. Mungkin sang noah ngemiliq semame de, maafang ye. Sang noah ni tetaoq kan. Maafin dalam-dalam. Oh, maafin. Kenapa? Karena marongkat si beru, ite ne araq doang langan tepeleng. Dan ingat, seperti yang tadi, yang kita lihat adalah kebaikan orang, jangan dilihat kejelekannya orang. Makanya para ulama mengatakan ada beberapa yang harus kita ingat, ada beberapa yang kita lupain. Apa doang teingat? Ingat kebaikan batur leq ite. Coba, amun teitaq kebaikan dengan le demen ite. Ndeq tulak benci leq dengan. Ah, kenapa? Pelih semeton jari tao. Wah, ye laeq nulung aku. Wah, ye laeq nulung semetonku. Wah, ye laeq berbuat baik leq aku. Wah, ye ngene. Jadi terus tekangen semeton jari entah. Nah, kemudian si kedua, si harus teingat sino, apa teingat? Teingat dosa salaq te. Jadi ingat dosa salaq te, kelakuan te. Supaya apa? Semakin kita ingat dosa salah, semakin tedemen istighfar. Semakin tedemen istighfar, semakin demen Allah Ta'ala. Amun wah demen Allah Ta'ala, gampang, insya Allah silai. No, ingat. Kedua, si telupa, apa telupa? Lupa kesalahan dengan leq ite. Lupain. Dua, lupain kebaikan yang udah kita lakukan. Nangke ngaji pelungguh. Cuma araq iziban malak neneq, wah aku rubin, ndaq nongkak. Malik, wah gawe pokoknya bagus. Jangan merasa puas. Kebaikan yang udah kita lakuin, jangan dipertanyain lagi. Ndeq ketoanang ye malak. Wah gawe, gawe wah. Ndeq ulaq dakwaan ke nyebut-nyebut ya. Wah, ite besedekah misalne mampu, araq dengan melek ngendeng mamlek, mun araq rezeki tebeng ya. Amun araq. Araq dengan misalne lueq dosa salaqne leq ite, ngendeng maaf, ngendeng maaf, maafang wah ya. Oh, jadi kebaikan-kebaikan te sino, ndeq dakwaan te ingat lupa ya kelakuan. Huh, lupa kebaikan te. Berikutne si beru sino, kelengean dengan leq ite, lupa kelengean dengan. Laguq goyo kadang kebalik. Kebaikan te, ye nginget lonto. Kadang araq dengan, mohon maaf. Kadang araq ibu-ibu nih kadang. Demen ye nurut batur begawe. Apa tujuanne? Jemaah amun ku begawe agakne lueq hadir leq aku endah. Ternyata tagena begawe, ndaraq dengan ngetowin ye. Lah ngome ye. Wah, was ngono. Wah, ku nurut ye ngono. Aku jaq rubin turut ku doang ye nengke jaq aku nyeneno nurut aku ngono. Nah, ndeq-ndeq ngeno. Oh, beulang, buang yang gitu-gitu. Saut ye sing ngeno-ngeno. Ha, amun pelungguh mele silaturahim, milu ha, nene narat embel-embel lain. Nyatin yang bagus-bagus. Nah, ini yang pertama yang pengen kita sampaikan. Ini si kedua, ngono. Baru pertama tentang lebaran topat. Kedua, sifat-sifat orang yang bertakwa. Nah, jadi tabadua yang kunta sifat orang-orang yang bertakwa. Mbe di antarana sini si baru saling maafang. Badeang ita anak jari, pelih angkuna anak jari enta, maafin bagus-bagus. Maafang ya. Nah, badeang ita misalna tetangga, maafin bagus-bagus. Jari ita sino, ndeq pun ampoq tangendeng maaf, mun tesalaq doang, ndaq. Ndeq tesalaq doang ampoq tangendeng maaf. Dakan ita salaq kah ngendeng maaf wah. Terutama pelungguh yang menjadi istri. Kadang dengan ini anu kepedean. Ndeqne mele maafang ita si mama mun ndeqne ita doang julu ngendeng maaf. Padahal ia salaq. Ibu-ibu. Ngendeng anu. Jadi dakan ndeq tesalaq ngendeng maaf wale wayah mama. Kenapa? Pintu surga pelungguh ada di wayah mama. Ada di suami pelungguh. Makanya dalam riwayat apa katanya tuh? Kalau ada seorang istri tuh, "Shallat shalataha wa shamat shiyamaha wa atha'at zaujaha, dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at." Amun araq dengan nine taat leq Allah Ta'ala, sembahyangna tejaga, puasana tejaga, kemudian dia taat kepada suaminya, masuk surga bembelangan pelungguh. Insya Allah, salat pelungguh jaga pelungguh. Puasa insya Allah jaga pelungguh. Laguq ne girang konslet. Taat leq semama. Piran apa ne taat? Papah naraq melin doang. Oh, ane ya alhamdulillah. Ndeq ngono. Ndeq dengan doang, Kak. Taat leq suami selamane bagus. Selamane suruq te si bagus-bagus si semama te turutang. Soalne nene suruq pelungguh si ndeq iya, iya. Turutin. Kenapa? Iya sino pintu surga pelungguh. Laguqan pelungguh kan ibu-ibu, ya mudah-mudah sekat surga pelungguh. Dait cobaan pelungguh di sana. Makanya kadang araq dengan sina, "Side pilen," ngono. "Aku apa inanda," ngono, ngono ite. La ilaha illallah. Berat sino. Amun tepilih side, inante to tepilih. Mun tepilih inante, pilih inante, ide to temerasa bersalah. Maka nene ngono engkaq. Side ibu-ibu, nene kira ngono. Nah, kalau bisa, pelungguh yang jadi istri itu, jadikan pelungguh itu istri yang membantu suami pelungguh untuk taat kepada ibunya. Pinaq diriq pelungguh jadi dengan siq bantu semamaq pelungguh ino taat leq semamaq pelungguh. Ha, ya istri hebat sih. Kenapa? Amun toah ngeno, jemaq pelungguh bedeang anak jari. Ngeno endah anak pelungguh. Apa kata baginda Rasul? "Birru abaakum, tabirru abnaakum," kata baginda Rasul. Amun temelena tao leq ita anak jarinte jemaq, amun wah merariq kance ita. Ah, merariq kance dengan, mohon maaf. Boleh kita anak jari misalnya nih. Mele ita ne bagus, tetep anak jarinte tipaq ita. Pelungguh juluq bagus, no. Nih mertua. Nah, bagus wah jemaq, insyaallah. Apa aran menantun pelungguh tipaq pelungguh, insyaallah. Laguq ini ndeq, ye doang mele toruq si seni, si menantun, laguq ini doang mele bagus leq mertua. Sekat. Tuh kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka oleh karena itu, saling maafin. Kiri kanan bale pasti. Wah doang ite pelih-pelih sekedi. Wah doang. Nah, maka oleh karena itu, ndeq tulak dakuan gen apa aranne kepedean-kepedean. Iya salaq, ndeq daku salaq. Iya sukin ketengen yang maaf, ngono. Kerto datengin ya. Bukankah sifat baginda Rasul seperti itu? Baginda Rasul tuh kan kita sering tahu. Baginda Rasul, masya Allah, orang yang sangat pemaaf. Baginda Rasul nang ngumbe-ngumbe ampun dengan dakuan gen ngetong-ngeteang ya. Balasanan ndeq nuaq, balas ya si ndeq ne keruan. Teparan wah tesegen semate si dengan, maapang nah dengan sino. Kan sempat ketika Baginda Rasul mau hijrah, inokan dokoan dengan Quraisy ini apa angkatna? Hei, ngana. Tepinaqang sanyembara. Sai-sai bau dokoan nyematiq Baginda Rasul, tejauqang otak Baginda Rasul tipaq ketua Quraisy pada saat itu, tebeng hadiah. Araq dokoan dengan sekeq. Gitaqna, mun base tiang elap Baginda Rasul. Apa base tiang elap? Oh, pada. Dilihat. Jejak Baginda Rasul dilihat. Milu ie lengan mudi. Ketika Baginda Rasul istirahat, apa ngana? Keneqne Baginda Rasul pedang ne. Naga nyembelih Baginda Rasul. Nyembelihne Baginda Nabi. Apa kan Baginda Rasul gitaqne? Langsung takbir Baginda Rasul. Ndeqne tao ngeluit dengan sino. Tarik pedangna. Coba amun side ngeno, ngumbe angkun deh. Oh, bebales ite upaq, meh ku nyembelih ente, ngante. Amun ite, tapi lihat akhlak Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bagaimana akhlak beliau? Dikasih pulang. Ya udah, nengke kanggo dole. Ke temui keluarga side, nganang gitaq dengan simbutang, ndeqne tao beriaq, ndeqne tao apa, ndeqne tao begerak, no. Temui keluarga side, laguq dendeq bebadaq, aku ne kena kanggo uleq ite, ngana. Dimaafkan orang tersebut. Padahal jelas-jelas dengan sino siq salah. Jelas-jelas dengan sino dokoan siq luar biasa mele nyematiq Baginda Rasul. Tapi lihat akhlak Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sing eno teturutang. Ini jende araq dengan kadang dengan ine. Mun ndeqne balas, ndeqne miq sine beriaq kokatne. Lupahan mun tebalas sie doang pun miq idap te, ngene. Hende. Siaran dengan gaweq kelengean, dendeq tebalas kance kelengean. Amun tebalas kance kelengean, dong pade kelas te kance dengan sino. Dendeq. Dan itu udah dicontohkan sama guru kita, Tuan Guru Bajang. Apa bongkar dengan slow beliau. Nih, terus lanjutin perjuangan. Angkat ide ndah ketika berjuang. Apa bongkar dengan lanjutin perjuangan. Apa bongkar dengan macem bongkar dengan nganai tali perjuangan te lanjutin. No, gurun te te kita. Almarhumah Maulana Syekh, kita lihat bagaimana titah perjuangan beliau, ya te kita. Amun araq dengan ngetong-ngetong ite macem ongkatne juluan maapang ye sebelum nengendeng maaf. Kenapa? Termasuk ciri-ciri orang yang bertakwa apa? Wal afina anin nas. Gampang saling maaf memaafkan. Ya ampun, araq kadang dengan girang pengajian halal bihalal. Untung dina haram biharam. Nah, pertama, kedua, tiga. Di antara ciri-ciri Ramadan kita berhasil diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, empat sebutan nasi para ulama. Satu di antaranya apa? An-nasyat fil ibadah. Semakin rajin, semakin demen, semakin kelebet ite ngawe ibadah leq luar bulan suci Ramadan. Nah, leq Ramadan misalne girang pelungguh sembahyang tarawih. Girang apa ndeq? Pire tarawih de? Hah? Kan macem wong kadep. Pire? 20 ne tulak, takut-takut angka. 20. 23 kance witir. Mana dalilnya? Dalilnya ada di kitab As-Sunanul Kubra karangan Imam Al-Baihaqi. Sayyidina Umar salatnya bersama Ubay bin Ka'ab dan sahabat yang lain 20 rakaat. Pertama, dua, ijma para sahabat. Sepakat para sahabat waktu itu salat tarawih sino 20, ndeq naraq komplain, ndeq naraq muni lain, apalagi maraq bid'ah ndaraq. Oh, dalil dengan, apa 20 rakaat tarawih te. Nah, di bulan Ramadan pecu pelungguh beterawih. Di luar bulan suci Ramadan tepecu endah salat sunat. Girang ide sembahyang duha? Loyan sini ne bejawab. Girang apa ndeq? Jari misalne wayah mame mete rizki, pelungguh jojoq rizki sino, tao aran jojoq? Anu, no. Sana nyojoq sawit kena, kono sawit no. No, basen tiang. Amun wayah mame mencari rizki melalui pekerjaannya, maka pelungguh di rumah bantu suami pelungguh. Ngapain? Idang ane tipaq Allah Taala. Amun wah suami nyari rizki bagus, pelungguh di rumah begini, insya Allah dimudahkan rizki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, kunta, bantu suami kita. Karena kadang orang, mohon maaf, parane langan rizki sunuh begoyan doang. Ndeq. Banyak jalan rizki kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mana di antaranya? Cara ente minta rizki, noah begoyan bilang jelo termasuk. Ada orang caranya mencari rizki ngapain? Caranya gemar salat duha. Ada orang caranya mencari rizki ngapain? Bersedekah bilang jelo. Siaran dengan bersedekah eno pasti negenti siq Allah Taala. Jangan takut, jangan heran. Banyak kisah-kisah inspiratif yang luar biasa. Si mina ite demen bersedekah. Oh, sedekah. Kemudian, no langan te meta rizki sine endah. Araq dengan carane meta rizki, ngapain caranya? Silaturahim caranya. Lueq jalan rizki sino. Jadi ndeqne sekedar dokoq ente meta rizki, begoyan doang, ndeq. Makanya oleh karena itu, pelungguh misalnya nih, di dalam bulan suci Ramadan rajin salat tarawih, maka di bulan di luar Ramadan pecu endah salat sunat. Nah, salat sunat misalnya duha, gawe ya. Misalnya tahajud, gawe. Apa endah salat sunat si lain, qobliyah, ba'diyah, lakuin semuanya ketika ada waktu sempat kita. Nah, kemudian lelu di dalam bulan suci Ramadan, alhamdulillah, demen pelungguh bersedekah. Kan kadang salang tanjaq ite semeton jarinte kiri kanan, bukayan. Bukayan bapak te puase no. Mana-mana polak ke apa ngono. Nah, mulai balik kadang kenyaman beng ni te. Nah, no. Maka di luar Ramadan, beng batur amun araq rizki lebih. Di dalam bulan suci Ramadan, demen ite baca Quran. Di luar bulan suci Ramadan, kelebet endah baca Quran. Rubin sebelum Ramadan, semangat pelungguh ngapain? Hiziban. Semangat pelungguh berjuang. Nah, semangat pelungguh maraq ne hadir leq pengajian maraq ne. Selesai Ramadan, pacu endah. Tepacu. Kenapa? Ia tandana puasante tetu-tetu teterima. Ia tandana Ramadante tetu-tetu dikabul, diijabah oleh Allah Taala. Makin pacu ite ibadah. Ha, maka te kita. Ha, yang pun kata para ulama berbahasa, kun, dakwaan kun rabbaniyan, wala takun ramadhaniyan. Kun ibadallah, wala takun ibad Ramadan, katanya. Apa angkatna? Oh, pinaq diriqte ini hamba Allah, ndeq te hamba Ramadan. Apa kenana? Pacuna leq Ramadan doang. Leq luar Ramadan jen daraq angen gawe pegoyan bagus, ndeq. Ha, ndeq lah kan? Oh, jadi leq Ramadan tepacu, leq luar Ramadan semakin pacu. Ya kenana, ya intina. Kenapa? Allah Taala si sembahte leq Ramadan, pada kanca Allah Taala si sembahte leq luar Ramadan. Pada apa beda? Hah? Sang lain kena? Pada. Makanya amun tepacu leq Ramadan, leq luar Ramadan makin lebih pacu. Kenapa? Ya tandana ibadah puasante teterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena itu, sekali lagi, semangat pelungguh si berjuang sebelum Ramadan. Berjuang ketika bulan suci Ramadan, periri malak, semakin semangat lagi untuk berjuang. Kenapa? Si tegita amun teberjuang sino, masih panjang perjuangan kita. Ndeq tedilema, ampun si wah liwat. Mun wah liwat, liwat wah. Ma fata mata, kata para ulama. Amun wah liwat, ndeq ulah inget ya. Ke depan masih banyak, masih panjang perjalanan dakwah kita. Masih belo perjalanan dakwah ne, perjuangan kita. Ya te kita. Jadi, ya apa namanya kata para ulama, seandainya ngana para ulama sino bebas, apa ngana? Misalnya jemaq nagan kiamat, maka ngana mele yang nalet dokuan nalet nyiur. Misalnya ja kedakana jemaq na kiamat. Mele nalet nyiur, coba mun tepikir-pikir, apa be mu nalet nyiur jemaq nagan kiamat? Kan ndeq tagen mauq pepana. Ndeq tagen mauq apa arana. Kita nggak dapat keberkahannya, ndeq temu kan ngelorang buaqna kenyamanan ndeq temu. Tapi apa? Oh, ternyata para ulama pengen ngajarin kita. Nangkene papah tidup, tanamkan terus nilai-nilai perjuangan sini. Mungkin ita ndeq tagen dait ya, laguq paling tidak anak jari keturunan te, iya gen ngelanjutang ya. Semangat pelungguh yang sering ngaji, tanamkan endah leq adeq-adeq te. Adeq-adeq te ino butuh semangat dari orang-orang tua kita. Dendeq girang petuq semangat adeq-adeq te mun mele besekolah. Kadang araq dengan, "Aduh, ku doang ndeq ku sekolah, mangan aku ngene." Aku ndeq kediq sekolah ente ke mangan ente jemang. Ngono anak jarine. Dei. Jadi amun nemu sekolah, sekolahan. Perjuangan kita masih panjang. Amun pelungguh hebat deh sebelum Ramadan, hebat ketika Ramadan, selesai Ramadan, kah perjuangan pelungguh semakin ditingkatkan lagi. Makanya saya sangat luar biasa apresiasi kita pelungguh lah. Ternyata rubin sebelum Ramadan ndeq dengan lalu lueq dah. Mangko julu itu lopul dia doang isine. Masya Allah, tabarakallah. Semangat yang seperti ini, perjuangan kita masih panjang. Sehingga oleh karena itu, tuh tanda Ramadan kita diterima oleh Allah. Apa itu? An-nasyat fil ibadah. Makin demen, makin culuk, makin kelebet untuk mengerjakan amal-amal soleh. Kenapa? Ya, nih, apa, tunjukan nih telangan tuh untuk berjuang itu nih melalui NWD ini. Maka oleh karena itu tetap semangat. Nah, nih telu yang tiang bisa sampaikan. Pertama, agan pelungguh faham-faham bahwa lebaran topat no araq dokoan pendapat ulama. Jadi amun araq si biungang-biungang pelungguh, becat bada itu, lo niku tok dalil nih parang te bilang, ketoanang ya becat. Nih, no, oh, ngono ki, ngono, ngono, ngono. Milu-miluang terus. Dende, panang julu no bagus. Kedua, ciri-ciri orang bertakwa di antaranya apa? Bareng-bareng saling maaf, memaafkan. Yang pun kadang araq dengan acara halal bihalal. Telu, tanda Ramadan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makin rajin, makin demen, makin kelebet ngawi pegoyan bagus, baik leq Ramadan ataupun di luar bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan araq berkahna untuk kita kelakuan ta. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ketokol je. Walah itu mutan. Kita bacakan Fatihah dulu untuk kedua orang tua kita, selopuq dengan toata, guru-guru enta, murid-murid kita semua yang pernah menyumbang berjasa di masjid ta, kepada selaku pengurus masjid ta, selaku pengurus muslimat ta, selaku jamaah muslimat ta, kepada Al-Maghfurlah Maulana Syekh, kepada Ummuna, kepada Tuan Guru Bajang, semua Usratul Zainiyah, dan kepada kita, keluarga kita, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. ربي علمنا الذي ينفعنا. ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظ وانهى دائما من الفتن، واهدي الرجال على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرن لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهدي رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت وأروت الجيش من همير على معاشي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بما على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا حسنا معصوما. اللهم اجعل أول هذا اليوم صلاحا، وأوسطها فلاحا، وآخرها نجاحا. اللهم اجعلنا من العائدين الفائزين المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين، برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. هدانا الله وإياكم أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.